Our Jamaican product. Yes, look pon di breadfruit. But dis a breadfruit nuh look like a roast breadfruit. It look like a boil breadfruit. Lord, get likkle salt mackerel, yes, and cook it. Cook up yuh salt mackerel and have yuh boil breadfruit. Lord, yuh stomach feel bad. Drink one ting nuh, or one ginger beer. Den look pon guinep, a guinep time now. Lord, yuh bite di guinep, yuh tek it outta di skin, and yuh can crack it up too, yuh know. Lord, spice bun, slice it, and put piece a cheese inna di middle. Lord, not to mention yuh crackers, yuh water crackers. Yuh can have yuh water crackers, drink yuh cup a tea, yuh porridge, and yuh dip it, and yuh eat, and yuh drink. Lord Jesus, nothing like wi Jamaican product, yuh know. Mi a go have one ting right now. Mi talk to yuh, yuh hear? Later. Alright? Mi see yuh later, man. Thanks for